sampai bagaimana? Andalnya saya dah cakap. Tentang saya saksi. Saksi naik. Angle ke bono se jaya je boro gani saksala bono ani logini angle ke bono se jaya je boro gani saksala bono ani logini salsa jotono Skill C. ani lamani bagai sogai na khangono ani lamani bagai nung bochongai na diano ni lamani bagai nung bochongai na diano ni lamani bagai sogai na khangono ani lamani bagai 사이중 약속 그 약속이 너너 먹고 다나 안 오고 이만 못한다노 아톰 사바사이 마르고 아톰 사바사이 마르고 Sanggai na khangono ani lamani bagai Sanggai na khangono ani lamani bagai Nung bochongai na diano ni lamani bagai Untuk pula Masa saya